eisiau garn fi, dyma ffilm am Twm Sion Cati o'r Lleidr pen ffordd. Mae CEO amgylch y dref ei fod yn dal yn fyw. Y cwestiwn yw, a Lleidr yw e, neu arwr yw e? Rydw i yma i gyfweld am Mr Roderick, yr athro hanes. Twm Sion Cati, ydych chi'n credu i fod yn berson gwir? Wel, Toni, mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn. Mae rhan fwyaf o bobl yn credu bod Twm Sion Cati yn berson gwir. Mae rhan fwyaf o bobl yn credu bod Twm Sion Cati wedi dod o gyfnod oes Elizabeth. A mae yna tystiolaeth sy'n pwysleisio bod e wedi bodoli. O ble a daeth rhain? Wel, mae hwnna yn hanes diddorol. Rhyw 20 mlynedd yn ôl, roedd y cyn athro hanes yn yr ysgol, dyn o'r enw Mr Gwynfor Rhys. Nath e clywed bod nhw'n dymchwel hen tŷ Twm Sion Cati. Enw ei dŷ oedd y Porth y Ffynnon, ac yn rhan o'i dŷ oedd gyda ni y 2 garreg yma fan hyn. Ac os ych chi'n edrych ar y 2 garreg, ych chi'n gweld arwyddlin Twm Sion Cati, sef llew. Helo, Toni Tregaron? Ie? Mae plant lleol wedi gweld Twm Sion Cati. Dim yn gyflym. Fydda na nawr. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Oedd yn byw o mynyddoedd yn ôl. Oedd yn dwyn stwff. Fel cyffyle a pethau o'r Saeson. Dwi'n gwybod cofio anyway. Ydych chi'n credu ei fod yn arwr neu Lleidr? Arwr, dwi'n meddwl, ac swy'n dod o Tregaron. Ydych chi wedi weld yn ddiweddar? Na, o'n i bai am coeden dros y sgwara. Ydw i'n edrych yn slick? Ti'n edrych yn slick? Eitha slick. Dwi'n siŵr am y gwell. Ond ti'n edrych yn eitha slick da teian. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Wel, fi'n gwybod ta fe, oedd yn dwgyd o bobl cyfoethog, oedd yn dod o Lloegr i ymweld â'r hafod. Ag i fi'n gwybod amdano fe. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Sa'n gwybod lot am Twm Sion Cati, fi'n gwybod bod e'n dod o'r ardal. Ydych chi'n credu i fod yn arwr neu Lleidr? Fi'n credu bod e'n bach o'r ddoi. Mae fe'n arwr erbyn hyn, ond mae fe'n Lleidr hefyd, a fi'n credu ar y pryd oedd pobl meddwl bod e'n Lleidr go iawn. Ydych chi wedi weld yn ddiweddar? Wel, na, fi heb weld yn ddiweddar. Ydw i'n edrych yn slick? Oed. Wyt ti'n rhyd yn sori? Ydw. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Dim byd. Fi'n gwybod bod mae'r col golwm ar y sgwar a fi'n gwybod dim yn biti fe. Fi'n mynd. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Ogof. Mae ogof lan ar mynydd. Ser wedi bod hefyd. Oes y bytoi. Na le oedd yn cuddio. Am yr ogof. 120. Ogof Twm Sion Cati. Be oedd o'n dwyn? Oedd yn dwyn. Dwyn o'r cyfoethog rhaid yn cael. Felly, arwr. Robin Hood. Robin Hood Cymraeg. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Wel, mae'r cwb o'n mynd mas di was, a hefyd gath ei dangos yn yr Tregaron flwyddyn diwetha. Ydych chi'n meddwl ei fod yn arwr neu Lleidr? Yn arwr, oherwydd gath ei mynd ar arian o pobl gyda lot o arian a rhoi'r llawd. Alla gael chocolate brownie, please? Yn iawn. Iawn. Beth ydych chi'n gwybod am Twm Sion Cati? Mae Lleidr yw e. Pam ydych chi'n meddwl mae Lleidr yw e? Achos oedd e'n mynd arian, hen bobl. Sut ydych chi'n gwybod hwnna? Yn yr hanes. Yn yr hanes. Wel, dim lwc y tro yma. Mae ymlaen i'r achos nesaf. Thank you.
Thank you.